rang thong hamia ekdom kurwi kebu kurwi abhai chere rokno orphanage home honobo obotubui toni family thai tini norok saimano 3rd May obongkha World Press Day tini angkha koktoma thumnai rokni sal Press Day jago o Press Day ni salo oro phaisok paijak all Tripura kok borok media program tini special day o borok special borok rok bai nok pu kurwi buma bu pha kurwi jaiti gusti kurwi tongnani thai kurwi chanani mungsa kurwi tipra sarokno oro toni family jago borok tini kabangma khaganang lukorok ni chubai borok oro tini khata kolom tai sati rok yaphar Palaikha orni orphans tongnai o humo tongnai chere rokno chung borok bai kok salaikya borok orni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlaiti saka orni o CWC ni nai koli tongnai ta chini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laika orni chere rok aboni sepen kok tama kaham ke borok jotono porinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago gechini phasingtui sungtini special day all Tripura kok borok media forum ni adong rok ni loge angbo haina ma phaikya angbo tini chini oroni chere rokno jotono no wati phai tongo bahni jono kaisa sati ri phaikya as a part of social contribution social services hisabe ekeke koktoma thumnai rokni sal tini koktoma thumnai rok ungkha bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nang executive member ngmani nang executive member da hamjak nang reporter media da hamjak nge ang tabo phano media hamjak kho ang tabo phano media wa thangnani muchung ko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawi je boni kharang tongmasu pungmani khanata to kharang pungma hai media rok no bahini freedom riwui kok sari khanke media rok dofani kham hamia joton sukrubi saka hanke dofani hamia rok no sokmoli mano hamia samung tongnai rok no kaham lama tubui phai mano dofano sechari thaniwo yakchugo dofana mothangri thaniwo yakchugo abon bagino গণতন্ত্র ni kaibri yakung ni kaisa yakung ungkha media koktoma thumnai rok koktoma rok o koktoma rok tabo uram choprop jagi tongo bu jago saprak jago bokrok phatio baksa ke langma are tongo amoni bagino hayung ni joto lukurok no tini hai special salo sung chini all Tripura kokbor media forum rok tini oro phai orphanage humo phai borok chubamani abo kaisa message o borokni loge chung tongo dofani chugian loge chung tongo dofao kubiwan songnai rong loge chung tongo an bage ang tini kabangma despite of many schedule tongo ani tini 3rd May to phano media jehetu ani profession tongmani 20 years ani media profession angobo pogi maya pogi thangnani bo kogia obono pubu pogia awni bagi ang first priority ruwi o media rong loge all Tripura kokbor media program rong loge ma phaikya borok no ba hambai borok chungno oro chungno ano bahine invite khaitui phaima bagi oro ampurani orphanage eke jotono no khaka hamia pharo tini press dewo jotono media rong no respect rinangthon media rok bo niropekho bhumika nawui independently stout khai baskang khakla phelei je sanamo chungmani dopha hoda desh ke rajya hamthani bagi samung tangthon samung kaham tangthon tai borok no sikri sokro kuno bada phano borok no kasoita manthon o kokno sanai jotono hambai basket Burma State Children Home for Tribal Boys Sampurani ang Barja Manjak belai tini wati phaijak sal haipano chini kapal belai kusung tai tamni hindingkai chini orphanage home no nainan bagai tini all Tripura Tribal Media Forum
jinaro faisok paika tai chini boron gonang edisini executive member Manjak Kamal sarbo jinaro paika hai chini je Chwrai rok bai kwbangma kok saka buaro saka খুব kaisa kok Palaikha na hamjaka abo unke sudu chung education khaikai simi bongya doctor engineer je kono professional line je saban chung chakri pan khaiton abo simi kai bongya moral values abo no bobisi importance rekha tamni ni kai chung mo hai salo tabukni modern era bo chung sini society o gobang manu je bebak gobangma post hold khai tangphano borok bongni kuma bu farongno naiya ar sini Chwrai rokno je moral values rokno je sirimani bagui Palaikha chini yam sarno ang hambai te abo khani hamjak maya paru tai chini media chini takuk sona bo Palaikha hambai maya paru asuk haksal kolokma lama wati phano borok tini chinaro khaiga chini Chwrai rokno hamjak mungrikha sirika media ni importance tamo oborok saikna hambai Hambai जों all Tripura Kogrok Media Forum जों दिनै नरजतन साइमानो World Press Freedom Day o salno roksawai chini bakhawo gobangma wansukma khatungma khatama tongo abo haini bisingo taklai जों forum motha khalaimani chini Tripura saje koktoma thunai rok khanchang lainai samung tanglaimani bisingo pano tini o salkatal salo kaisa wansuk laikha je phaji bakhawo chini bahaike tongthumung reiman lukorok no जों salbrumno lukorokni kaham hamia koktoma thumo ma salayo ma pirlayo phiaba omahai jorao omahai rokni lukorokni samo basagon je borok rok tabukbo thinangno asawinai borok chana musungo hamna musungo rengna musungo sina musungo borno phaji जों chuba layane je borokni chuba mungbai khatung mungbai borni langma thinang sasawi des hamkrai ingnai ok hachal nasib mungtuinai जों tini all Tripura Kogrok Media Forum kaisa oro khwaini ampurawo haisok paika oro Chwrai bosarok je borokni nokko buma bufa krikha borokno oro toni jago borokni bagui oro जों borokni bagui chamung kisa tubnani wansukpano oro protocol ni bagui tubi manliya phiaba borokno rongsirnani bagui nyai khata kolom tai sati no khobuinai thungjaknai manirok yakphar phai mankha o yakphar phai manmani uklogo kotor yak tongo chini kha ganang engineer borom ganang jugol de borma sar TTA disini botabuk chief engineer tai borom ganang Nores de borma sar boba hani engineer no borokni bakhaw bo bakha tongphano chubasu yakpharani musungo aba haike borok tungo chuba hoka tai bo tongo hayong mart TTA disio puila bono mol katal khulukmani borok ni chuba chubai जों medium jehetu medium ni samung khlayo borok ni chuba chu baino जों oro ahike ya repaika tangni repai hinba borok bohaino norok de chubanan muso chubudi hingake जों saika obono जों nayo Chwrai rokni thinang kahamung thung Chwrai kaham thinang angkhaise chini thinang bo kahamung nai abugi o Chwrai rokni bisingo teibo rungmung phaitung simung phaitung wansung phaitung जों media angmani yagulobo sungsar naithok des naithok slamnani wansubino samung tang tongmaba tini omahai salo borokni thinang no chini desni thinang no wansugino tabuk je o desni thinang samnai rokno tebo kaham samnani jaga no naitugui oro jaga suba soma paika haike kha khlayo obahai ke जों kisamisa phai suba mani simingla thinango tebo jaga o thangnai obahai hinyo media from pogro tai tini tei press freedom salo chini media rok norok nukhana uram no bujak tok jagui phano जों wati panti phano haike phai tongnai jao norok jotno support toni tongdi puitu chadi media kaisa slai mungni kaisa jaria ngi mano desna pano slainani baginai media ni phansara ngmanya ko obono sini banyang thung lukorok tiniti sala obono sanamo songo media sara tabsuk jortui dunia ochol obo hai hini saimani tongtudeibo gobangma जों satok jago seplai jago amo hai rokno bahaino wansuk banyang thung nokjak sijak tai hapangti tongnai lukorok phiaba o jorao je ngi tongo oborokno hamya sayang marokno katri kaham ke tlangnani sal
बानसुनां थुम हाय हिनि तिनि जों कक कचारमं तिनि तै वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम ngoni salo chini all tripura kogrok media forum ni joto ojamaro khaika जों तिनि अबनो कारि बाहायनो तेबो कग्लाम पान्दारक दङ बसकाङो के तिनि अबसर कक सासिबानो जतन हामबाय